Lahorijan Block 3 Dudu Colony along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen aron re pen longle kacherai atum aphan ahem keparupon. International Human Solidarity Day pu ajaimek Diphu along pamanpon. Hamren ahithi along hem me kechopidet abangphu kethe keding atum aphan kerap kechohang. Ingdeng nerkep Lokhimon sangho so-arlo chingri amei kepamanpon. Assam Tea Tribe Students Association Nilip Sub Branch hoi pen ingdeng phli Jhumor Sanmilan Bogian Tea Estate pathu aklam along kepamanpon. Deihori Lakha Isi Baptist Church dun Pastor Relipson Singnar ningkan phokep arta kechok arnam aphan kachoropon. Karbi Christian Group atum pen 2021 aningkan apharman Christmas ahirjir lapen alunjir kachepate anong-e kepajir lapen Advent Christmas ajaimek kepadopon. Kardom, pini adap abirta thanbang pini Limerina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphong aphong ahoi kacheraiponji aphan kebor-ipon ajok patumi Matijong niphai ingkoi arni Lahorijan Block 3 Dudu Colony malom aron re pen hem nangkachikim lapen longle nangkacherai atum aphan mate ahem kiphripon mate ketharlepon asai kedengpon. Labangso hem kiphri asai adap porphai nerkep malom pen pangchengponsi penang an aron re pen ahem kachikimpon ahem JCB pen patongponsi hem parupon. Labangso keparu mate ketharlepon asai along police, CRPF lapen forest asaikhi atum chetodun. Kadokave pangrumpet chiri pharo hini ra phokep anbak alongle aron re pen longle patta selamsi cheraidet pangthekponsi Karbi Anglong Autonomous Council asaiphu atum patumi ketharlepon asai dengponlo. Lapen patumi phan throksirkep asai pachunponlo lapen non kedolang phan kep ke laso chiklo angbong pachunponpo puta patumi arni kangsam Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke amei kephapon ahut pangdakpon. Adunthu Karbi Anglong Autonomous Council angthek kelongpon ateng aron re pen longle patta kaselam asai joijoi pen keklem atum an aphanta prapjin pen ingsaiponpo puta puthot nangpachinidun. Diphu pen Ajit Gogoi, Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Matijong niphai ingkoi arni International Human Solidarity Day pu pachetondunsi Diphu Government College English Department atum chepatirpiponsi Diphu along mate ahithi malom lo charli osomar atum pen armu chejengponsi labangso International Human Solidarity Day pu ajaimek pamanpon. Labangso ajaimek kedengpon along jasemet pirthe angkang kedo-an amonit angbong monsam kevanji lapen monit achethe aphan kepanahokpon thedung akeso pen kachesong lapen kachingraipon akenangsot alam aputhak ardi enponsi cheroktok asai dengpon. Patumi labangso armu kachejeng Everester Khorsing Terang ahin pensi ingpupon lapen labangso asai kedengpon along chetongdun Diphu Government College Principal Professor Abdul Motin Machiruna Hussain lapen English Department a Professor lapen Lecturer atum. Patumi labangso armu kachejengpon ajaimek along bang pharo kethom sose lo charli osomar atum chetongdun. Diphu pen birta pangdakpon Ajit Gogoi, 365 News India. That is this International Solidarity Day. We have observed it, and like all the students participated, and our motto was to showcase our fight against disease, especially COVID-19, and also to showcase the communal harmony that exists here, the unity that exists here amongst the various communities residing here in the district of Karbi Anglong. So, the heart of Karbi Anglong district, it is a colorful one, with so many communities residing in peace, harmony, and cooperating with one another. Yes, actually, we wanted to send loud and clear message that we are one as humanity, as mankind. And this is such an occasion which is usually organized, and it is called International Human Solidarity Day, that is on 20th December. And for the first time, such a program is undertaken by Diphu Government College, and this is initiated by English Department, and it is in collaboration with Physics Department, Philosophy Department, and other departments as well. And this program, such a program will definitely, you know, take out messages, loud and clear messages that we are one, no matter there may be differences, different colors, different communities, caste and creeds, but we are, after all, one, united, and we are human beings. And this is a victory of mankind. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Assam Tea Tribe Students Association mate ATSA Nilip branch hoi pen Bogian Tea Estate pathu aklam along ingdeng phli Jhumor Sanmilan kepaman pon. Bangso amei along Adivasi mate Tea Tribes alanglitum amethang ajutang kekan kachepate haihui chepate pon. Lapen prekjam adim mate heloving heloving anatthu pen sitame nangchetongdunsi Jhumor akekan nangchepatedun. Labangso Sanmilan mate festival along special guest pu pen Dhiraj Gowala ATSA Central Committee amaiphu chetongdun. Lapen guest of honour Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi aluhi aman pen chetongdun. Lapen bangso aprogram mate ajaimek along ongdung kethe keding Tea Tribes atum lapen rong arat atum anta cherap chetodunsi mesen pen mei pachun pon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Nilip ATSA committee pen petarpi pon bangso kejutsi arni lo, lasi rat ameipi along neliphan ta nangkepha ateng pen neli chetongdunlo lapen mesen pen pini pachun longlo lapen alangtum sitame methang culture ansose kepangchoji aphan, ansose kepangtangji aphan alangtum ta bor-i pon dolo lapen kaprek kaprek adim pen sitame alangtum nangkachepatedun lapen methang skill lapen methang kethek an pen keplangdun, kepaklangdunji aphansi nangchepatedunlo, mesen pen labangso program pachun long. Lasi neli Honorable CEM sir alangphan ta akiru piji, lake theke ilitum Nilip abagan lo, Nilip alongsi dolo Bogijan bagan ke, lasi Bogijan bagan la Tiharu Bosti lapen Boson Line labangso tovar kebonai piji, selam piji pusi alangli neliphan nangpachinilo lapen ako Bogijan bagan along setame cultural anatthu kepaprangji aphan cultural hall setame selam piji. Matijong niphai 19 arni Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren ahithi kimi adung along inut Nirmal Rai pu abangphu ahem kopu koson pen lone hem me kechopidet ajok non kangsam apor kedo kethakji aphan thedung akesung chetong nanglo. Lasi labangso akesung pen kachepajok longji aphan ning keme lapen kethe keding atum aphansi kerap kachohang pon. Alangli pen chethan pon menmen me kedun ur ajok thangnat ason ta chepajokdun un-e pinlo pusi nangpachinidun. Hamren pen birta pangdak pon Rostom Ingti Kathar, 365 News India. Kuru kethan pon ateng so-arlo atum chingripet pen kopu kopi lapen koson pensi kepaphrangdun thekji ma pu alam ateng ingdeng 80 Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei pini Dolamara along rat ameipi peman ponpo. Labangso ameipi along kaprek kaprek adovan tin pen so-arlo atum chetong ponji lapen bidi sore setame chepachoi ponji. Dolamara pen Amos Ingti, 365 News, India. Labangso pirthe along nangkahache pen patumi Matijong niphai 20 arni an ningkan 50 kepleng pon ajok Dehuri Lakhai isi Baptist Church dun Pastor Rilipson Singnar alangli arnam aphan kechoro chepajir pon. Adunthu patumi Matijong niphai 20 arni lethotsi alangli Dehuri Lakhai isi Baptist Church along Hemphu aban anat sai keklem pon ta ningkan 20 kechok pon ajok kadokave mondoli along keklem kedam rapet atum aphan chepha ponsi arnam aphan choro pon lapen non kevangjilang aphan ta arnam aphan hirjume chohang pon. Patumi labangso ning cheparong pon asai along mondoli Pastor Moses Singnar ahin pen arnam ardom jalin ponsi ningkan phokep kechok lapen ningkan ingkoi Arnam asai keklempi kechok abangphu Rilipson Singnar aphan Arnam along ahirjume hangpipon. Anparta labangso angbong Arnam alam setame chethanpon lapen ning kapirung alam setame Sar Harsing Singnar pen rengtik an alangliphan roverji, ne chethe dotik an ne Arnam aphan ne lunji pu athepi Bible angdeng enponsi lunpon. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Phaikuni niphai ingkoi Pastor Reverend para isi Karbi Christian Group atum chepatepon nikum Matipung Mount Carmel Baptist Church along arni Phaikuni Rajri Makhor pen Rice Distribution ajai. KGC amei NGO Terang Ong Jam Bangjon cherap sekedun. KGC aphuthak KGC Advisor Council Joel Phangcho pen bangso kachingrum pon amei along Professor Levi Arnam alam ahok akathe-ang kathe-an kepiji aphan kevang lapen labangso along nokok kachorpon lake kedamtang online pen kachepate Christmas arni keche ahirjume lapen Christmas arni keche lungsamphung along kehai atum lake kachorpon. Christmas alonjir lungsamphung along kechengsi anong-e Samson Terangpi, anong-e Rosina Terangpi, Ketong Tribune Rongphar kechepalong. Lapen hirjir along kechengsi anong-e Matthew Rongpi, adunthu anong-e Sayed Ingti lapen kethom anong-e Berlin Rongchehonpi atum nong-e chepalongdun. Bangso amei along KGC Advisor Doctor Lipson Rongpi chetongdun. Lapen KGC along klemdam rapet lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi bangso ajaimek ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, 365 News India. Ta aphrangsi birta kelang arat do-an aphan sitame nelitum Karbi Christian Group ahin pen nelitum kadokave aphan sitame Christmas akardom pipejorlo. Lasi pini nelitum labangso ajaimek kedeng athe ke lahelo. Itum Karbi Christian Group pen committee pen kacherai tang ateng pensi pini Advent Christmas lapen kedamtang Matijong niphai isi pen Christmas alunjir kachepate lapen Christmas ahirjir kachepate, labangso kachepate a-result kapaklangji lapen nong-e kipi kapejirji aphansi pini nelitum labangso ajaimek hotponlo. Lasi ladak Kanan Baptist Church alongsi nelitum labangso ajaimek nelitum dengponlo. Lasi mesen pen labangso ajaimek nelitum pichunponlonglo. Lasi ongdung armu dan kachetongdun thek aphan sitame, kachetongdun an aphan sitame kero pilo, ardi nangkepidun apot. Lapen labangso hirjir along kachepate kehaidun atum aphan neli nangtum aphan paklangpo. Hirjir along, Christmas hirjir kachepate along aphrangsi anong-e kelong lake Sir Matthew Rongpi, lapen adunthu second anong-e kelong lake Sir Sayed Ingti, lapen kethom anong-e kelong abang Miss Serlin Rongchehonpi, latum si chepalongponlo. Lapen Christmas alunjir kachepate along aphrangsi anong-e kelong lake Sir Samson Terang, lapen adunthu second anong-e kelong lake Miss Rosina Terangpi, lapen third anong-e kelong abang Sir Tribune Rongphar. Alangtum pensi chepalongponlo. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme, kardom.